السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بالهدى إلى يوم الدين وبعد. Omvela pano pa fitwatillahi tahlul haya timyamike Mulungu subhanahu wa ta'ala ndikumfunira zabwino mtumiki Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akubanja kwake maswahaba kumaso onse amena kusatila sunna kufikira siku la kiyama. Na mwezi uno wa Ramadhan tukukambira na buku limeneli ad-durusur ramadhaniya lil ummati al-muhammadiyya. Buku limenelo adalemba ndi al-allama Sayyid Muhammad bin Abdullah bin Ali al-Idrus kujokera kubanja la mtumiki Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Mulungu subhanahu wa ta'ala asangalali nao, Mulungu subhanahu wa ta'ala alandire chito zao zabwino. Ndipo buku limeneli pa page number 25 pamene tikuona kuti mtumiki Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ankakhala bwanji mwezi umenewu wa Ramadhani ukafika. Ndiye pamene po taona kuti mtumiki sallallahu anali opereka. Mtumiki Muhammadin sallallahu ankaolowa manja, ndipo tikuona mitundu ya kuolowa manja. Mitundu ya kuolowa manja taona kuti mmenemo muli kupeleka maphunziro na maustazi asaumire yayi. Qur'an sindiphunzisa chifukwa sana ndipase salary, mwauze kuti Qur'an sindiphunzisa chifukwa cha salary. Hadithi sindiphunzisa chifukwa sana ndipase salary, mwauze kuti hadithi sindiphunzisa chifukwa cha salary. Amenenso akumapereka lero lino mwina kandi malipiro kandi chiyani asazione kuti pamene po alipira yayi. Qur'an ndiye ikulu palibe amenanga kwanise kulipira. Hadithi ya mtumiki Muhammadin sallallahu ndiyo dula palibe amenanga kwanise kulipira kungopatula Allah subhanahu wa ta'ala ndi mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Zimenezo siku la kiyama anthu amene wa Allah akawalipira ndithu. Qur'ani imena kuphunzisa, hadithi zimena kuphunzisa, fiqh imena kuphunzisa, ibada zimena kuphunzisa, sunna zimena kuphunzisa. Siku la kiyama anthu amenewo akakhala ndithu ndi manyota Mulungu subhanahu wa ta'ala akawalipira bwino. Naam, al-ulama warathatul anbiya. Maulama ndi amene atenga maudindo atumiki, ndi amene akhalira mipando ya atumiki. Atumiki sada siye ndalama, atumiki sada siye golide, atumiki sada siye silver kuto ndikamwalira ine muzigawana silver, ndikamwalira ine muzigawana diamond, ndikamwalira ine muzigawana maoffice. Atumiki sada siye zimenezo. Innama warathul ilma. Atumiki ndithudi iwo anachita inherit, anapereka ngati inherit maphunziro. Ndiye maulama ndi amene akhalira mipando ya atumiki. So mbiri zaozo zizikhala mbiri ndithu zimene amasimbika nazo atumiki a Mulungu subhanahu wa ta'ala. Kukhala munthu ozichepesa, kukhala munthu wabwino mu community, kukhala munthu olamulira zabwino, kukhala munthu olesa zoyipa, kukhala ndithu pasogolo kuphunzitsa anthu sunna ya mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Nuru ya Islam nuru ya Islam anthu ayione kudzera mwa sheikh, anthu aphunzire kudzera mu zichito za ustazi akhale wabwino. Tikamati ustazi akhale wabwino ubwino pakati pa iye ndi Allah subhanahu wa ta'ala. Akonze bwino ndithu ubwino wake pakati pa iye ndi Allah, akonze ubwino wake pakati pa iye ndi mtumiki Muhammad sallallahu alaihi ubale ukhale wabwino, akonze pakati pa iye yani ubale masahaba ndi matabi'un yani anthu akubanja kwa mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam, kenako ndi mujtama anthu amene akukhala nawo, anthu adziona ubwino wa Islamu kudzera mwa ustazi, anthu aone ubwino wa Islamu kudzera mwa ustazi. Mulungu subhanahu wa ta'ala ndi amene amatidalitsa. Mulungu subhanahu wa ta'ala ndi amene amatipatsa zimene ife timasowa mu moyo wathu. Ndiye osasiya kufalisa dini ya Mulungu subhanahu wa ta'ala, osasiya kuphunzitsa dini ya Mulungu subhanahu wa ta'ala, osasiya kuphunzitsa Qur'an, osasiya kuphunzitsa sunna chifukwa choti ena ake sana tipase salary, chifukwa choti ena ake sana tipase ma allowance. Insha Allah salary kumaso ma allowance zimenezo zili tsiku la kiyama. Zimenezo pamene tikulowa mmanda Allah subhanahu wa ta'ala akakupatseni zabwino insha Allah pamozi nafe. Ndi mmenemo taonanso kuti ya mtumiki sallallahu ankapereka chuma chake, ankapereka chuma chake chimene Allah adampatsa ankagawira anthu ena. Ndipo tukupita ku mtundu namba 3 wa kupereka kuti wabadhulu nafsihi lillahi ta'ala. Komanso mtumiki sallallahu amaupereka moyo wake mwa Mulungu subhanahu wa ta'ala. Inuyo abambo tiyankhule ndi inuyo, moyo wanuwo mukumaupereka mwa Allah moyo wanu mukumaupereka mwa Allah. Kupita ukapanga itikafu kunzikiti, kutuluka namuitana anthu ena kuti tatiye tikaswali kunzikiti, mukumapanga zimenezo. Koma zimamvesa chisoni kuti tikaona anthu ena mwina akutuluka ndikumayitanira anzawo kuswala timawaseka, ndikumawapatsa mayina, ndikumawanyoza.
ndikumawapeputsa. Mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam amaupereka moyo wake kwa Mulungu subhanahu wa ta'ala kuti ine ndizazigwirisa ntchito mukusakasaka chisangalalo cha Mulungu subhanahu wa ta'ala. Lero lino so tikumaona anthu ndithu akumatuluka kumayenda mmakomo tiyeni nthawi ya swala yakwana anyamata inu tikaswali kapena kumayenda mmisika kumene ndikumakumbutsa asilamu anzawo za swala iye kumayenda mwina mmizikiti ndikumapanga mmene mu mahalaka amene kumaphunzitsa Qur'ani ndikumaphunzitsa hadithi kuphunzitsa amene angapangire udhu amene angapangire tahara. Inuyo mwapangapo chiyani? Mtumiki ankadzitulutsa ekha, mtumiki tikuona kuti waphunzitsa, tukuna kuti mtumiki wapereka chuma chake komanso mtumiki akutuluka yekha pa yekha fi sabilillah munjira ya Mulungu subhanahu wa ta'ala. Ukaitanira anthu kunjira ya Mulungu subhanahu wa ta'ala, ukapanga da'wa kuitanira anthu kuwadzibisa anthu kalima la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Mulungu subhanahu wa ta'ala muitanire kunjira ya Allah bil hikma, mwanzeru osati mwachimbulimbuli, mwanzeru ukhala kuti waphunzira bwinobwino ukuziwa asalibu da'wa kuti da'wa imachitika bwanji. Chifukwa kuli anthu ena basi kufuna kunyozana, kufuna kutukanizana, kufuna kupanga debate. Dini ya Allah sipanga suitanira choncho, suitanira anthu muwanyoza ku dini ya Mulungu subhanahu wa ta'ala. Iya anthu amene wakupanga zolakwika zimene akupanga zinthu zosempana ndi sharia ngakhale zitakhala kuti zikusempana ndi sharia sizikutanthauza kuti watukane. Iwe wadziona kuti uli pa haki, sizikutanthauza kuti utukane amene ukuona kuti ali pa batil. Wapangire dua ndikuwaitanira mwanzeru bwinobwino, kuwaitanira mwanzeru bwinobwino. Ngati sudziwa tafunsa maulama awo, tafunsa mashekhe kuti dawa imene ndingapange bwanji, ndingatuluke bwanji ukaitanira anthu kunjira ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtumiki ankatuluka kuitanira anthu kunjira ya Allah, omugenda namugenda, omunyoza namunyoza, omutukana namutukana, omunamizira mamunamizira. Koma zonsezo mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kuyankhula kwake amati Allahumma ghfir li qaumi fa innahum la ya'lamun. Allah muwakhululukire anthu angawa chifukwa choti anthu asakudziwa kena kali konse. Akupanga zinthuzi muumbuli ndi matenda. Mukamuona munthu akupanga chinthu chimene ndi chikusemphana ndi malamulo a Allah, ndi nthenda imene musamuseke, mumpangire maduwa, mumpezere njira ina kuti atuluke mmatenda amenewa. Mukampeza munthu akupembeza mafano osamseka, osampanga chipongwe, mumpemphere kwa Allah subhanahu wa ta'ala alhidayah, Allah muongole, mumpezere njira zabwino zompangitsa kuti amvetsetse bwinobwino kuti zimene akupembeza sizoona zimene zozo. Mukaona Sayyidina Ibrahim alayhi salatu wassalam pamene ye adaphwanya mafano aja adatenga nkhwangwa ndikuipa chikapa chifano chachikulu. Afajata bwera kuti wapanga izi ndani, adauza kuti afuse ni wankulu uyu ndi amene wanyamula fano. Kuwaitanira anthu munjira zonena kuti amvetsetse kuti zimene tikupanga izi ndizopanda phindu lina lililonse, popanda kukangana, popanda maboza ena aliwonse. Ndiye munthu ukamaitanira kwa Allah ukhale munthu wachifundo. Fabima ni'matin min Allah linta lahum. Allah kumuuza mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuti chifukwa cha chifundo cha Allah iwe mtumiki wasanduka ukhala munthu wofiwa mtima kwambiri. Walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik. Ukanakhala munthu ouma mtima, munthu omvazayeka, munthu wamakani, sukadapeza ulo sahaba mmodzi. Ndiye munthu amene akuitanira kunjira kwa Allah ya Allah akhale munthu wofiwa mtima, osati pang'ono-ng'ono kulalata, pang'ono-ng'ono kutemberera, pang'ono-ng'ono kutukana, pang'ono-ng'ono kunyoza, pang'ono-ng'ono kuwaseka anthu. Osapanga choncho. Anthuwa imene ndi nthenda, sumseka munthu amene akudwala. Munthu amene akudwala sumseka, umpezere njira zoti umtulutse mmatenda amenewa. Ndingamuchiritse bwanji, ndingampase bwanji thandizo, ungamuthandize bwanji, uziganiza mu zinthu zimene zozo. Ndiye ndi udindo wanu ino amene mukumatuluka dawa kuitanira anthu kaya kuswala, osawaseka amene sakuswali, koma mukawaitanire kuswala, mukawaitanire kukupereka zakati, mukawaitanire kukwanilisa malamulo a Allah, mukawaitanire kukwanilisa sunna za mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bil hikma, mwanzeru wal mau'izati al hasana, ndi maulaliki abwino. Maulaliki abwino, osati nthawi zonse maulaliki kukhala onyoza, maulaliki kukhala otukana, maulaliki kukhala opepusana, maulaliki kukhala onatu amene akumvera uja aoneke kuti ndi chitsiru ochenjera ndi amene akuyankhula. Si choncho. Wal mau'izati al hasana, muitanire kwa Allah ndi maulaliki abwino. Zimenezo ndi zimene Allah akutiphunzitsa mu Qur'ani yolemekezeka. Ndiye mtumiki sallama tikuona kuti yayi ankapereka kwambiri, amapereka maphunziro kuwaphunzitsa masahaba, anthu amene amabwera kuzafunsa ankawaphunzitsa, komanso ankapereka mtumiki sallama chuma chake chimene Allah wampatsa ankachipereka fi sabilillah, munjira ya Allah. Komanso mtumikiyo wabadhili nafsihi lillahi
ta'ala amatuluka iyeyo mtumiki sallallahu maika kuzitulutsa munjira ya Mulungu subhanahu wa ta'ala ifabeni tukunama neno tukuyankhula lino utatu kufuna sunna ya mtumiki sallallahu tukuyenera tizipanga zimenezo kumusata mtumiki Muhammadin sallallahu alayhi wasallam tukuyankhula choncho pano pa fitaati llahi tahul haya mukambakhala ni mafunso ndemanga pangani choncho kuzira ku maadimini athu mafunso anu azayankhidwa ndipo ndemanga zanu zizagwiritsiridwa ntchito jazakumullahu khair assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh